Gat Ruɔth May kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Lam Bo̱th. Kɛn dholi ciɛn duɔ̱ŋ ti te kɛɛl kɛ government bi wä mi̱i̱t kɛ kɛ ko̱ jɛn kɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ Salva Kiir. Bikɛ na wä luɔ̱ŋ kɛ mi luɔ̱ny kɛ kɛ. Ɛn gua̱a̱mɔ cä yio̱w cä kɛ thop. Ala yio̱w cikɛ yio̱w kä kɛ yio̱w community mi dɔ̱diɛn. Ca yio̱w ca kɛ ka̱m Gat Kuɔth Jɔaŋ Bol. Ci nɛy ŋa̱cni ɣöö bɛ wä kɛnɛ ji̱ security kä kɛɛl. Ciɛ min dee gua̱l ɛn ni Gat Ruɔth May kɛnɛ närɛ ni Lam Bo̱th. Ci kɛn yio̱w tɔ̱ ci kɛn kɛ wä thop. Mi ca yio̱w wä thop ɛ cikɛ disappear. Ala wee ci kɛn disappear cien kɛ luɔ̱ŋ kɛ mi jiäkä kɛ. Kɛ duŋ mi luaŋä kɛ kɛ jiäk kɛ luaŋä Gat Kuɔth kɛ jiäk dee kulɛ thiec ɛ ɣöö mi ki̱ni na lunyɛ mi ki̱ni cɔw dɔ̱ lunyɛ ŋu ci tëëdi mɔ. Kä ɣän ci ka̱m yio̱w ti ku da̱ŋ dhieec. Ala ɣöö bi cɔw dɔ̱ biɛ wä luny kɛ kɛ. Ci Gat Kuɔth Jɔaŋ Bol cɛ rɔɔdɛ kuäär kɛ yio̱w cɛ wä ni kä Uganda. Mi cɛ wä kä Uganda walɛ cɛ luny jɔk kɛ pal in pal kɛ min dho̱l ciɛ läŋ ca näk cɛ luny gua̱a̱ pal. Ciɛ maar ɛn wut mi cɔal i̱ Gat Ruɔth May kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Lam Bo̱th. Dee na yak kɛ kɛ. Ɛ ɣöö te kɛn kä government dee kɛ yio̱w naath kual. Ɛn ca yio̱w naath dee kual kɛ kɛn. Kä mi kɛ nɛy di nhɔak kɛ yio̱w Salva Kiir jaani kɛ mi känɛ kä moc kɛ yio̱w ɛ. Ɔ ji̱n Salva Kiir Mayardit. Ŋäcni ɛ ɣöö information ni ku ti la nyin information ɛ government ni ka̱m kɛ kɛ kɔ. Ɛ jɛn ɛ kua̱kɛ lɔ kɔk ɛ jɛ kɛn ga̱a̱di kua yio̱w ti pay 100 kua̱kɛ lɔ thöp. Kua̱kɛ lɔ ka̱m Gat Kuɔth Jɔaŋ Bol. Ɛ la information ni ku ɛ ɣöö ci yɛn na jak. Ɛ bikɛ ben ro̱l ji̱ käny ɛ bikɛ ben kä Matar Gaaguaŋ. Liɛŋä jɛ kä Gat Kuɔth Bol. Ɛ ɣöö ci na ben kä Matar Gaaguaŋ liɛŋä jɛ kä Gat Kuɔth Jɔaŋ Bol. Ɛ ɣöö ci na wä kä Pangak. Ala ɣöö tëë ji̱ kumɛ ti ca jek kä Pangak liɛŋä jɛ kä Gat Kuɔth Jɔaŋ Bol. Ɛ ɣöö tëë kɛ ji̱ kumɛ ti ca jek kä Unity State liɛŋä jɛ kä Gat Kuɔth Jɔaŋ Bol. Kä nɛy tɔ̱ min wä kɛ kɛ ca kɛ moc kɛ yio̱w ɛ Salva Kiir kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Bol Mel ɛ ɣöö bi kɛn wec bi kɛn ɛ wä däk. Kä nɛy tɔ̱ kɛ dholi ti la dholi gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ nɛy a yɔ ta̱a̱ kä live video. Nɛy din ca jek kä Matar Gaaguaŋ. Kɛ dholi ti la dholi gaat jiök. Nɛy din ca jek kä Pangak kɛ nɛy di la dholi Pangak. Nɛy din ca jek rɛy Lɔɔkä kɛ nɛy di la dholi Lɔɔkä. Mäni nɛy din ca jek kä Bentiu. Kɔn plan te ja̱ŋ thi̱n gua̱a̱mɔ kɛɛl kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ tin kua information ni kɛ kua kä lɛ ko̱k nɛy. Kɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ ɣöö ɛn puɔ̱ny government ɛ bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci lan ni negative. Ko̱k kɛ nɛy information ni ɛ gat mi cɔal i̱ Gat Kuɔth Jɔaŋ Bol, gat nyiman wut mi cɔal i̱ Lam Bo̱th. Ɛ gat gua̱n wut mi cɔal i̱ Gat Ruɔth May. Ko̱k kɛ nɛy information ni. Cäŋ ɛ dan mëë ba wec ba wä däk. Ɛ ba Salva Kiir ba jek dee wec cɔal i̱ Amara dä. Ala wec ci gat jɛ lat ɣöö Salva Kiir puɔ̱nydɛ ba woc kä power. Ca dol nɔmɔ kɛn cu nɛy information ni bä liŋ. A ɣöö ɛn kuäär ba woc ba Bol Mel ba la̱th gua̱a̱dɛ. Kɔn nɛy di la ji̱ raar ti te wi̱i̱ni ti go̱o̱l dee nɛy information ni liŋ di. Mi ca kɛ kɔk ɛ gat mi cɔal i̱ Gat Ruɔth May kɛnɛ Lam Bo̱th. Tin kulɛ tekɛ gat nyimandiɛn mi bi nɛy ben kam information ni. Ci nɛy information ni ci nɛy kɛ ben jek kä kɛ. Okay, kä yɛn kumɛ government ni min kula government Salva Kiir. Ɛŋu dee yɛn a yiɛn kɛ jɛ mɔ kä Jubɛ? Kä kɔk na la wä ba na ba yɛ kam yio̱w. Kä ci yɛn a wä lony wa̱a̱y. Kä government dun go̱o̱ri ni yio̱w. Ɛŋu dee yɛn, ɛŋu dee pen ɣöö dee yɛn a lony kɛ jɛ mɔ? Kä government Salva Kiir Mayardit go̱o̱ri ni yio̱w. Ci nɛy accuse ni jɛ baaŋ. Kɛ duŋ mi kän kɛ thokdiɛn thop bi wä bi kɛn yio̱w bi kɛn kɛ nhɔk. Ci nɛy kɛ dee ka̱m yio̱w. Government ɛŋu nhɔk ɛ yio̱w kɛ jɛ mɔ kä jɛn i̱ bɛ na la̱th kä sijin. Mi ca ku ka̱m yio̱w nɛy din ca yiɛn kä luɔ̱ny kɛ pua̱nykiɛn. Ce̱tkɛ nɛy din ca yiɛn kä Tiger kɛ ɣöö ŋän cien bi ruac gua̱thni ti kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ Blue House cien bi ruac thi̱n kiɛ gua̱a̱c cɔal i̱ Jamuth cien bi ruac thi̱n. But ram ëë cä ka̱m yio̱w ram mi kɛ mi no̱o̱ŋ kɛ general mi te kä Tiger. Kɛ ɣöö te cɔwdä tëë thi̱n. Government Salva Kiir Mayardit mi jɛn i̱ ɛ tɛr puc ɛ ci tɛɛri jɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu nhɔk ɛ yio̱w Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ? Ɛŋu nhɔk ɛ yio̱w Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ bɛ bi general kiɛn ɛ nhɔk ɛ ɣöö ba kɛ ka̱m yio̱w kä ci kɛn a wä lony kɛ jɛm? Why? Kɛ ɣöö ŋän ta̱a̱ kɛ receipt, ta̱a̱ kɛ ID wut mi cɔal i̱ Gatkuoth Muth Juaŋ Bol, jakä Facebook dä. Gatkuɔth Jɔ̱ɔ̱ŋ Bul cam ɛ na kɛ ɣöö jɛn i̱ jɛn gat nyiman gat Ruoth Ma̱a̱c. Ɛ gat wut mi cɔal i̱ gat gua̱n gat Ruoth Ma̱a̱c kä gat nyiman wut mi cɔal i̱ Lam Bo̱th. Ji̱n Salva Kiir Mayardit mi ciɛ jiäk ɛ puc ɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ tɛr kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ɣän i̱ na ca lɛ kɔk. Yio̱o̱k kɔk kɔn nɛy dee kɔn dee ca kɔk bia nɛy din tekä tac gɛr bia kä lony no matter what. Ko ci nɛy yɛ ka̱m yio̱w yɛn government Salva Kiir Mayardit mi ci nɛɛkun yio̱w go̱o̱r ci Nuɔ̱ɔ̱r wewnikun in te kɛɛl kɛ yɛ ci kɛ na dee wä kɔk. Ko kɛ Nuɔ̱ɔ̱r wewnikun diaal ɛ kɔn ci kɛn ɛ lar i̱ go̱o̱r kɛn yio̱w ma ci nɛy kɛ moc kɛ yio̱w. Ɛ jɛn ɣöö bi yɛn cɔw kɔ din ca yiɛn kä tac gɛr bi yɛn kɛ dhil ka̱m raar. Ko ci nɛy yɛ ka̱m yio̱o̱k kɔ. Kɔn ɛ la ɣöö thilɛ mi go̱o̱r nɛy ɛ kä yɛ. Cä ri kɛ ŋän nya juɔcni yɛn nɛy di la gaat ciɛ läŋ ti te kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir. Ɛ cieŋ kɛ ni ram mi ma nɛy thilɛ mi go̱o̱rä kä jɛ. Thilɛ mi go̱o̱rä kä jɛ ko ŋa̱c jɛ ɣöö kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Thilɛ mi dee go̱o̱r kä ja̱a̱ŋ. But yio̱o̱k kɔ tëë ca naŋ. Ko ɣän bi ɣän ɛ bä kä la video ni ciaŋ mäni mi ci yɛn cɔw kɔ ci yɛn kɛ ka̱m raar kä thi̱c yɛn. Ko mi thilɛ yio̱o̱k ti go̱o̱r yɛn kɛn ëë. Ci kuäär in te kä tac gɛr. Cɛ wut in cɔal i̱ Gatkuɔth Bul cɛ dee ja̱k. Ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu wer bi yio̱w go̱o̱r kä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kä män Nuɔ̱ɔ̱ri ti ca cɔwkiɛn yɛn. Ci nɛy ɛ ben moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö cɔw kɔ kakä thiec ji̱n. Ci ri kɛ cɔwdä tëë kä thiec ji̱n. Ala ɣöö cä yio̱w cä kɛ ben thop kɛ kui̱ cuaatdä kɛ ɣöö ba cɔwdä ba lony. Cɛ com ni kä pay bärɔw ɛn tämɛ ka̱n cɔwdä ka̱n lony. Kä kumɛ Salva Kiir Mayardit ëë cä kulɛ pek yio̱w. Mëë ci yio̱o̱k kɔ kulɛ naŋ kɔn pua̱ny kɛ go̱o̱r nɛ yio̱o̱k kɔ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci ɣän kä ruaadä ca scam. Ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit dɔ̱ŋ ca kɛ scam ɛ män ti ŋuan. Ɛ mäni ciek mi a dɔ̱ŋ kui̱c ɛ ni run. Ala ɣöö bi wä kä social media bi yio̱o̱k ku tin ca ka̱m ji̱. Ala ɣöö bikɛ wä claim. Ŋän kua claim ni yio̱w tin cä thop kɛ ɣöö ba cɔwdä kiɛ nɛy ni te kɛn kɛɛl ba kɛ dhil lony. Yɛn ciɛ läŋ tin te kɛɛl kɛ government. Tin te kɛɛl kɛ government. Bi yɛn cɔwdä bi yɛn ɛ dhil ka̱m raar kɛ ɣöö Gatkuɔth Jɔ̱ɔ̱ŋ Bul ɛ dho̱lun. Gatkuɔth Jɔ̱ɔ̱ŋ Bul ɛ gat nyiman wut mi cɔal i̱ gat Lam Bo̱th. Gatkuɔth Jɔ̱ɔ̱ŋ Bul ɛ gat gua̱n wut mi cɔal i̱ gat Ruoth Ma̱a̱c. So ɛ jɛn cam ɛ yio̱w kɛ jɛ mɔ kä ɣöö jɛn tëë kɛ wiŋ ɣöö tëë nɛy di biɛ wä back up. Ɛ walɛ jälɛ kɛɛl kɛ gat Ruoth Ma̱a̱c kɛnɛ Lam Bo̱th. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɣöö cɛ yio̱w nath cɛ kɛ kual. Gatkuɔth Jɔ̱ɔ̱ŋ Bul. Tëëkɛ dho̱l ya go̱o̱rä ni ɣöö bä warning gua̱a̱mɛ. Ji̱n cɔal i̱ Lam mi Yɔ̱ŋ Gua̱ndɔɔŋ. Go̱o̱rä jɛ bi warning cäŋ ëëdan ci video dee ciɛ kɔn cross. Ŋän thilɛ ŋä ŋuk kä ji̱. But ji̱n puɔ̱nydu mi ci ti latdä cikɛ nhɔk. Ku rɔɔdu remove kä my Facebook thilɛ ŋä ŋuk kä ji̱. Ji̱n gat i̱ cɔal i̱ Lam mi Yɔ̱ŋ Gua̱ndɔɔŋ ɔ. Mi yɛ Lam mi Yɔ̱ŋ Kuɔ̱n. La kuecä ji̱ yɔ. Rɛwdɛ mi dɔ̱ŋ mi guecä jɛ ciɛ ŋä ram mi dee ciɛ läŋ kɔak kar kä diaal kɛ ciɛ läŋ. But cä kɛ tired kɛ ruacniku. La ɣöö go̱o̱rä jɛ ɣöö bi puɔ̱ny kä this live video. Ɣöö remove yourself kä my live video. Kɛ ɣöö thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱. Min ti latdä mi ci kɛn wä kɛ lɔcdu. Ɛ cikɛ nhɔk you can remove yourself. Jɛn gua̱a̱ tɔɔt ɛmɔ dee la̱r ji̱. Nɛ mɛni ɛ dangerous. Go̱o̱rä jɛ ɣöö nɛy tin te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit bi kɛn ɛ liŋ. Kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n ram kɛɛl kä kɛ. Kä go̱o̱rä jɛ ku rɔɔdu remove. Kɛ ŋän lo̱k ɣöö bi mention kä ji̱n dho̱l mi tɔt. Go̱o̱rɛ ɣöö bi rɔɔdu woc ɛ. Jɛn gua̱a̱ tɔɔt ɛmɔ dee la̱r ji̱. Community ciɛ läŋ ciɛ leny thi̱n. Dee dɔ̱ŋ lany ji̱ thi̱n. Jɛn gua̱a̱ tɔɔt ɛmɔ dee la̱r ji̱ mɔ. Cu live video dee cu nyɔk kɛ cross again. Jɛn gua̱a̱ tɔɔt ɛmɔ dee la̱r ji̱. Yeah. Ala ɣöö kɛn nɛy tin te kɛɛl kɛ government of Salva Kiir Mayardit. Ɛn thilɛ mi dee ben go̱r yio̱w capni. Kɛ ɣöö kɛn te kɛn kɛ yio̱w already. Yio̱w ɔ yɔlä kɛn diaal kɔk kɛn kɛ. Ala ɣöö cam kɛn yio̱w ɔ yɔlä. Ɛn ca dee lɛ ben go̱r yio̱w capni. Kä mi ci raan cap bä mi cɛ rial cɛ thop bä wä ba cɔwdɛ wä lony ca dee cam. Dee dhil la̱t kɛ gua̱a̱dɛ. Ciɛ ŋän puɔ̱nydä pa̱ny ba kä live video ni ciaŋ. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö cɔwdä yio̱w tëë ci thop kɛ kui̱dɛ ba dhil ka̱m raar. Ya mi ciɛ ji̱n among of them, and then you can remove yourself kɛ ɣöö ciɛ your business. Ji̱n Lam mi Yɔ̱ŋ Gua̱ndɔɔŋ kɛ ɣöö ciɛ your business, then you can remove yourself. Thilɛ mi naŋ ji̱ ciɛ läŋ, ciɛ leny ciɛ läŋ, thilɛ ram mi ya ro̱l ciɛ läŋ, thilɛ ram mi leny thi̱n. Tëë tha̱a̱ŋ nath leny thi̱n. Tëë gat ja̱a̱ni ti ciɛ dee ruac kɛ kɛ. But ciɛ ni go̱r ɣöö bä find out right here. Latdä ni mi la cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Cuɔ̱ɔ̱ŋdä ni ɣöö yio̱w tin ca kual. Tëë ca ka̱m government of Salva Kiir Mayardit. Ɛ kɛ luɔ̱c kɛ jɔk. And then kiɛ nɛy tin te kä sijin ba kɛ dhil luny. Mi ji̱ ram mi ci rɔɔdɛ jiök ɣöö bi yio̱w wut mi cɔal i̱ Gatkuoth Jɔaŋ Bol biɛ pick kiɛ yɛn community ciɛ läŋ ɛ bia kɛ pick. Ala ɣöö raan ni ku in bak ɣöö bɛ yio̱w tɔ̱ bɛ kä ŋun bäkɛ ben ka̱m ji̱ community tëë ca yio̱wkiɛn ka̱mä. Kɛ ɣöö cikɛ yio̱o̱kä kɛ yio̱w nɛɛni te kɔ̱kiɛn. But cä contribute cä la̱th kɛ ɣöö cɔwdä jakä thiec in. Ba cɔwdä ba dhil ka̱m raar. Ala ɣöö ci Gatkuoth Jɔaŋ Bol cɛ kɛ wä naŋ kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö Gatruɔth May. Ɛ raan Salva Kiir Mayardit, Lamboth ɛ raan Salva Kiir Mayardit, name them, dholi ciɛn duɔ̱ŋ ti ŋuan. Ciɛ jɛn ɛ dee na yak kɛ jɛ ɛ ba yio̱w ran ba kɛ thop ŋa̱cɛ jɛ tëëkɛ nɛy ti te kä government ti ma nɛy kɛ bi lät. Ba thilɛ mi göörä kä kɛ ko̱o̱k kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ci ja̱ŋ wec guur ciɛ dee wä jiök ɛ ɣöö lät niɛk kä nɛmɛ. But cä yɛ kɔk kɛ ɣöö cä yɛ ka̱m yio̱w. Kɛ ɣöö mi ɛ kumɛdun kɛ Salva Kiir Mayardit kɛɛl mi ɛ kumɛ mi com ɛ kumɛ mi thuɔ̱k. Ɛn ci yɛn yio̱w caap ni dee lɛ go̱o̱r ɛ ba tac gɛr. Ala general tekä tac gɛr ba wä kɔk kɛ jɛ. General tekä tac gɛr ci nɛy ɛ kɔk. Kɛ ɣöö mi kä nɛy ɛ kɔk ca yio̱w cakɛ dee bä naŋ wut cɔal i̱ Gatkuoth Bol. Kɛ ɣöö ci nɛy ɛ kɔk puɔ̱nydɛ ɛn ram ɛ tekä tac gɛr, general ɛ tekä tac gɛr. Ala ɣöö ba nɛy tin tekä tac gɛr ba kɛ dhil luny. Kɛ ɣöö kɔn nɛy tin ca cɔwkiɛn yɛn ca nɛy dee ben jiök ɣöö go̱o̱rkɛ yio̱w ti ba wä luny cɔwkun. Mi ci nɛy yio̱w ci nɛy kɛ thopä cɛ wä kään ka̱n na luny. A jɛn ɛn dee wä nööŋ kä lac video thilɛ kuëth mi di̱i̱t mi dee mär kuëth kɛ jɛ. Kä thilɛ ram mi dee mä la̱t duɔ̱ɔ̱r. But yɛn nɛy tin te kɛɛl kɛ government cär kɛ Lamboth kɛ Gatruɔth May kɛ Gatkuoth Jɔaŋ Bol cän go̱o̱r bä nɛy tin kɔ̱kiɛn bä kɛ mathin kɛ ɣöö ram mi thil duɔ̱ɔ̱r thi̱n cän bä mathin. Kɛ ɣöö nɛmɛ ni ɛ dangerous. Plan ni kun diaal ti lät yɛn kɛ ti la wakä ba ro̱l wä däk kɛ kɛ ro̱l Nuɔ̱ɔ̱ri liŋ nɛy kɛ kä Gatkuoth Bol. Mäni cäŋ ɛ dan ɛ bi ja̱a̱ŋ bikɛ ben kä Wulaŋ. Ala ram ɛ bi na ben yɔ̱ɔ̱t kä. Mëë bi ɛ bä lar ɣöö i̱ puɔ̱ny Wulaŋ nɛy din go̱o̱rkɛ jɛ ba wut i̱ cɔal i̱ man piny palɛ ba jiök ɣöö jiɛni. Kɛ ŋa̱ni lar ɛ Lamboth kɛnɛ Gatruɔth May. Cu kɛn civilian ti te kä Wulaŋ cua man piny jiök ɣöö civilian ɛ kɛ jiɛn. Ram ɛ ku advice mɔ ŋun wut mi cɔal i̱ Gatruɔth May kɛnɛ Lamboth. Kɛ ɣöö bi kɛn kɔam ni kul jek. Ɛ wee cia wecdun cia kɔak thil mi naŋ nɛy thi̱n, mi naŋ nɛy thi̱n ɣöö yio̱o̱kɔ cia kɛ naŋ. Yɛn ji̱ government of Salva Kiir Mayardit. Ala ɣöö ji̱ security ti te gua̱a̱th cɔal i̱ tac gɛr. Ala cɔw kɔ ba kɛ dhil nööŋ raar kɛ ɣöö ci nɛy yɛ ka̱m yio̱o̱kɔ. Otherwise bi ɣän ɛ bä kä lac video ni ciaŋ mäni mi ca liŋ ɛ wäl. Ɛ ɣöö nɛy tin te kä Salva Kiir Mayardit tin te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kukɛ na scam. Tëëkɛ dämandiɛn kɛl mi ci kɛn ja̱k mi cɔal i̱ Gatkuoth Jɔaŋ Bol. Ɛ ɣöö werɛ bi yio̱w bikɛ wä cam. Gatkuoth Jɔaŋ Bol ɛmɔ ci nɛy ɛ dua̱c yio̱w, mi ci nɛy ɛ dua̱c yio̱w ɛ ca kɛ wä ka̱m gua̱n security kä general kä tac gɛr, kä general kä tac gɛr kɛn ɛ na lony. Ci nɛy liëp kɛ gua̱a̱m mi bäär. Mäni mi ciɛ walɛ mäni mi cä jek ni ɣöö bä kä lac video. Min kua̱c ciɛ läŋ community lɛ mathin kɛnɛ ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö dho̱l cɔal i̱ Gatkuoth Jɔaŋ Bol ɛ dho̱l ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ. Kä mɛ ka̱m kɛ jɛ yio̱w cɛ lar i̱ jɛn ɛ dho̱l ciɛ rɛŋ kä ciɛ lo̱ny. Ɛ jɛn ɛ ka̱m kɛ jɛ yio̱w kɛ jɛ. Ɛ lɔ mi ca background ɛ ca wä ciɛ kɛ Gatkuoth Jɔaŋ Bol cɛ wee dho̱l ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ dho̱l ciɛ lo̱ny. Ɛ ɣän yɛn yio̱w tɔ̱ bi yɛn kɛ dhil ŋun yɛn ji̱ Jubä kiɛ nɛy tin te kä tac gɛr bi yɛn kɛ lony. Kɛ ɣöö ci nɛy yio̱w kɔ ci nɛy kɛ dee thop baŋ kɛ security Salva Kiir Mayardit mi ca ka̱m yio̱w kä cɛ na wä lony. Mi ciɛ jɛn ɛ ciɛ jɛn ɛ ciɛ jɛn. Ba riɛkdɛ ba nɛn ni piny kɛn yɛn nɛy tin te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö nɛy tin te kä Jubä gua̱a̱mɔ ti te kä Thacgɛr, ti te kä Jamut, ti te kä Bulu Aoth li̱w kɛn. Kä kɛ Nuääri ti cär kɛ yɛ. Ɛ ɣän ci yɛn nyin nɛɛnikiɛn ci yɛn kɛ dee naŋ. Kä cia kɛ bi lony ciɛ ruac mi gɔaa nɔmɔ. Mäni kumɛ Salva Kiir Mayardit kuɛ la kumɛ di̱t di kä camɛ yio̱w. Ŋän ciɛn dee ben kä lac video ba thilɛ solution mi jiäk nɛy kä Gatkuoth Bol. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba liŋ ɛ kɛn ji̱ security Salva Kiir Mayardit ɛ ɣöö Gatkuoth Jɔaŋ Bol kukɛ nɛy information ni. Käm nɛy yio̱w kɛ ɣöö bi nɛy information ni kulɛ naŋ kä jɛ. Kä information ni jäkä kɛ kä gat mi cɔal i̱ Gatruɔth May kɛnɛ Lamboth. Ya gat lëë lɔ̱n wanɛ ji̱ kɛ ɣöö dee ji̱ nööŋ. Kualɛ kui̱c ɣöö ŋu ci tëëd mɔ. Ya. Can you get paid? Can you get pizza? I'm in the line. Okay. They hear you. Go to the room. Can you get pizza? Yes, please. Okay. Galel, mäni ciɛ loc raar bi kulɛ nööŋ. Mäni ciɛ loc raar bɛ. Ala wä ta̱a̱ pur rɛy kakɛ, but go̱o̱rɛ jɛ wä bä lat video mɛ kä nani niɛn kä Africa. Ala wä bi kɛn a liŋ wä ɛn ji̱ Salva Kiir Mayardit. Kuël kɛn yio̱w kä ca na wä lony. Go̱o̱rɛ jɛ wä bä lat kɛ Galel. Galel mänɛ rɔ kueth nyɔk jäkni. Mi ci ram mi te kä Juba, please bi yɔt kä yɔ. Mi ci yɛn information, mi ci yɛn a liŋ bi yɔt kä mi cä thok kä live video. Galel, ɛn nööŋ ji̱ cien ji̱ nɛn. La, please share the video. Share video, go̱o̱rɛ jɛ wä ba wä liŋ a kɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. Wä government diɛn ɛ government mi ci corrupt. La wä kuël yio̱w nɛn di cap. Yio̱w kɔ ca kɛ kual. Kɔn nɛy di la cap. La wä dee kä wä lony cɔw kɔk ti tekä Tiger. And then ca yio̱w kɔ ca kɛ kual kä kan yio̱w kɔ kan kä naŋ kɛ gua̱thkiɛn. Galel, mäni rɔɔdu nyɔk kɛ thi̱n. Ala yio̱w kɔ ca kɛ kual. Kɔn nɛy di ca cɔw kɔ yiɛn. Ala wä ca yio̱w kɔ ca kɛ kual. Kä ram min kual kɛ yio̱w ɛ wun mi cɔal i̱ Lamboth kɛnɛ Gatruoth May. Ɛ kɛn nɛy di tekɛ gat nyimandiɛn mi dee na wä lony. Cɛ lar ɣöö ɛn security min te kä Tiger ɛn ku la general ɛ. Cɛ lar go̱o̱rɛ yio̱w. Ala ɣöö ci nɛy yio̱w, ci nɛy kɛ duec, ci nɛy kɛ ka̱m yio̱w. Ɛn tämɛ cɛ wä kä pay bärɔw. Ala cɛ päth da̱ŋ rɛw cɛ kɛ naŋ te nɛy li̱pä kä ɣöö ba na lony kä ca na ni lony. Ɛ jɛn ku nɛy lɛ nööŋ kä live video. Ɛ ɣöö yɛn government of Salva Kiir Mayardit ci nɛy yɛ kɔk kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö ci Gatruoth May cɛ business ɛ cɛ wä la̱th thi̱n kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Lamboth. Ɛ ɣöö nɛɛkɔ ti la cɔw kɔ kä nööŋ kɛ raar kɛ ɣöö ci nɛy yɛ ka̱m yio̱w. Mi yɛn ɛ kac ɛ jɛ gat cɔal i̱ Gatkuoth Bolɔ. ID dɛ cä post kä Facebook. La ɣöö ta̱a̱ kɛ receipt ëë ca yio̱w jak ni jɛ. Ɛ ɣän government of Salva Kiir Mayardit. Cɛ na dee scam. Kä cɛ cɔw kɔ cɛ kɛ la̱th kä sijin. Mi kɛ yɛn nɛy di go̱o̱ri thuɔ̱k kɛ ni ci yɛn yio̱w ci yɛn kɛ dee lɛ go̱o̱r. General in te kä Tiger ɛ ca lar ɛ ɣöö ba wä ka̱m yio̱w. Ɛ cɔw kɔ kä lonyɛ. Kɛ cɔw kɔ kakä sijin. Bɛ cɔw kɔ bɛ kä dhil lony, otherwise bi nɛy bä kä live video ci ɣän. Ba kä live video every day. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ receipt. Ɛn yio̱w community ɛ tëë ca dua̱cni ŋä go̱rkɛ kɛ ji̱kiɛn. Kɛ ɣöö cɛ wä kän ka̱n gaatkiɛn ka̱n kä lony. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ ɛ ɣöö te ni nɛy kɛ tɛr kɛ ja̱a̱ŋ. Kä tɛr ɛmɛ bɛ te thi̱n mäni gaatkɔ mäni kɛn yɛn cam jiɛcdi te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ti la Nuäär wäwni ŋa̱cɛ jɛ ɣöö thilɛ ram bi ro̱l Nuääri mindan bi ɛ kɔɔth inɛnɛ. Bia te niɛn rɛy ja̱a̱n inɔmɔ. Duŋni ɣöö yio̱w di cia naŋ tɔ̱. Bi ŋän ɛ bä kä live video ni ciaŋ bi ciöt Gatruoth May name, bi ciöt wut ɛmi cɔal i̱ Lamboth name, kɛ Gatkuoth Juaŋ Bol in ku la gat nyimandiɛn. Ɛn ci kɛn ɛ jiök ɣöö wä länh business kɛ puɔ̱ny Nuääri, bi Nuääri bi kɛ scam kä social media. Gatkuoth Juaŋ Bol, la ɣöö jɛn ɛ gat däman wut ɛmi cɔal i̱ Gatruoth May. Ɛ gat nyiman wut ɛmi cɔal i̱ Lamboth. Ɛ jɛn ɛn tëëkɛ wiŋ kɛ jɛ kä ɣöö cɛ yio̱w naath cɛ kɛ cam. I̱ lätdɛ rɔɔdɛ la ɣöö pädɛ na. Ɛ wala pädɛ wuni ciɛ läŋ ti di̱t. Mi ca la duɔ̱ɔ̱r bɛ na wä pat, I don't think ɛ ɣöö dee cop kä ŋa. But cɛ gɔaa kä ɣöö ji̱n mi ci nɛy cam. Riɛkdɛ biɛ nɛn piny inɛ kɛ ɣöö kä nɛy din ca yiɛn kɛ ri̱cniku. Ji̱ dumandan biɛ cam ni rɛl. Kanɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bi human being bi nyuuth thi̱n inɛ. Biɛ cam ni rɛl kɛ ɣöö ji̱n ci na ba̱ny kä sijin. Cɔ dumandan biɛ cam ni piny. Duŋni ɣöö rik nɛɛni diaal in te kä sijin jäl kɛn kɛ ji̱ ka̱n wi̱i̱du. Nɛy dee ci kulɛ ba̱ny kä sijin dee ci yio̱o̱k kiɛ naŋ. But mi cä na gɔ̱r ɣöö ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ, yes, ji̱n dhol ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ kä ci kac kac ɛn ɛ ji̱n dhol ciɛn lo̱ny kä ciɛ rɛŋ. A jɛn ɛ ku yio̱w lɛ jäkä jɛ. Ala ɣöö ci ciɛ rɛŋ cikɛ pɔl kä ciɛ lo̱ny. Thilɛ ram mi dee ji̱ ŋäth kɛ ɣöö ji̱n wi̱i̱ ji̱n dhol ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ ca ji̱ dee ŋäth. But kua ji̱ lɛ ŋäth kɛ ɣöö ciɛ lar i̱ ji̱n gat nyiman gat Kuɔth Maluth Kuer. Gat Kuɔth Maluth Kuer. Ala ɣöö tëëkɛ ba liöm kä ciɛ lo̱ny. Ala ɣöö ciɛ wut mi dɔ̱ŋ dee ji̱ dap. Kɛ ɣöö ci yio̱o̱k kɛ kual. Kɔn min dee nɛy lar ala General Tiger ëë ci lar ɣöö bi na wä luny. Tëë ca yiɛn kä Tiger nɛy tɔ̱ kɛ luɔ̱c kɛ raar kɛ ɣöö ci yio̱o̱kiɛn ci kɛ naŋ. Kɛ ɣöö kumɛ Salva Kiir mi läth ni thuɔ̱k thilɛ ram mi dee cam mi dee kän ci wä kä sijin. A ji̱ ram mi lot rɔɔdɛ kɛ sijin kɛ ɣöö ji̱n a ji̱n cuer ji̱n wut mi cɔal i̱ Gatkuɔth Juaŋ Bol. Ɛŋu kulɛ dual kɛ jɛ mɔ kä cä liŋ ɣöö ji̱n jäl kɛɛl kɛ Gatruoth Mayɛ walɛ kɛnɛ Lam Both. Ciɛ jɛn ɣöö duali kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ji̱ käp kɛ ɣöö ci yio̱w nath cikɛ cam. But yio̱w kɔn ji̱ dumädan bi cam ni rɛl ka̱n ŋa̱c ɣöö bi human being cam. Kɛ ɣöö kɛ nɛy din ci ba̱ny kä sijin tëë naŋ yio̱o̱kiɛn kɛ ri̱cniku ti ce̱tkɛ ji̱. Ji̱ du bi cam ni rɛl. Kä riɛk Junub Sudan in ca yieen nɛy kɔn ciɛ kap wi̱i̱du kɛ ji̱ kɛɛl. Bɛ wä piny ni kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛ jɛn ji̱ ram däŋ moc kɛ buar. Ji̱n Gatkuɔth Juaŋ Bol. Gua̱r thɔt kɛ̈t ciɛ wut mi cuer. Thilɛ mi cɛ mär kual dhɔr ciɛ la̱ŋ. But ji̱n cuer. Kä cuer ɛmɔ bɛ wä mäni karku mi ti̱i̱ kɛ gat mi ciɛ dap. Bɛ guɔ̱l. Pal jɛ ɣöö i̱ liak rɔ kɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱n gat nyiman Gatruoth Mac ci yio̱w nath ɛ cam kɛ jɛ. Ji̱n gat nyiman Lam Both ci yio̱w nath ɛ cam kɛ jɛ i̱ ji̱n gat gua̱n Gatruoth Mac. Ŋän thilɛ ŋä too personal kɛ ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ. But ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ ci kɛn a go̱r ɣöö ba kä la̱t mi la riɛkdiɛn. Kiɛ min jiääk ɛn ci kɛn la̱t ci kɛn go̱r ɣöö ba admit. Thilɛ ŋä ŋuk kɛ kɛ. But gatdiɛn in la Gatkuɔth Juaŋ Bol ɛ cuer. Ɛ kɛn i̱ ca dee go̱r i̱ ɛ cuer. But thilɛ ŋä ŋuk kɛ yɛ. Duŋdu ɣöö cuarɛ yɛ pen ɣöö lar kɛ jɛ cuer kɛ ɣöö information ni kam kɛ kä jɛ Gatruoth Mac kɛnɛ Lam Both. Bi ŋän ɛ bɔn ciaŋ mi cä tekɛ dee ɣɔm. Mäni mi ca cɔw kɔ ca kɛ luny. Kɛ ɣöö duŋ mi ka̱n nɛ yɛ pɛy kɛ yio̱w, ka̱n yɛ pɛy kɛ yio̱w. Yio̱w ti ca duec ina derɛ gɔaa. But ca yɛ pɛy kɛ yio̱w ti ca lar ɣöö kɛn yio̱w tɔ̱ ba kä wä ka̱m security mi tekä Tiger. What happened to security tekä Tiger mi cɛ na luny kɛ jɛ mɔ, why? Kä ca ka̱m yio̱w. Junub Sudan mëë go̱o̱r kɛ jɛ go̱o̱r nɛy diaal ciɛ go̱o̱r ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn. Kä ciɛ go̱o̱r Gatruoth Mac kɛnɛ wut i̱ cɔl i̱ Lam Both. Ca na bi cam kɛ kui̱diɛn. Ŋän ciɛ ro̱l ciɛ läŋ ciɛ ni bi la duɔ̱ɔ̱r. Riɛk mɛ biɛ jɛ gat i̱ cɔl i̱ Gatkuɔth Juaŋ Bol kärɔadɛ. Kɛnɛ ram i̱ ciɛ jek ɔ ɣöö bɛ ɣɔr kɛnɛ gat nyiman kɛnɛ gua̱l leni ni Wuoth Mac. Kɛ gat, kɛ närä ni Lam Both. Ko kɛn yun nakä kɛ, kɛn yak kɛ nakä kɛ. Ko lät gat kä kumɛ. Ŋän cien kɛr kɛ wä lät yɛn kä kumɛ walɛ lät kɛn, I don't care. Min kɛr kɛ ŋä kä ruadɛ kɛ yio̱w dun ca cam yio̱w nath. Wä yio̱w nath ba kä dhil wä jɔk Gatruoth Mac kɛnɛ Lam Both. Otherwise bä ciötkun bä kɛ name every day on the Facebook. But ciɛ raan bi kuɛth kä yɛ. Duŋni ɣöö thilɛ yɛ mal. Kɛ ɣöö mi yakɛ nakä ciötdun thilɛ yɛ mal. Bi yɛn a ja̱a̱ŋ for good. Yio̱w tin ca naŋ ti ca thöp kä Tiger, we need them. Go nɛy kɛ back. Ɛn mi cä tekɛ time bä ben kä live video kɛ 30 minute. Gatkuɔth Juaŋ Bol bi bä name. Ala wut mi cɔal i̱ Gatruoth Mac bä name kɛ ɣöö guul ɛn. Wut mi cɔal i̱ Lam Both bä name kɛ ɣöö ɛ näru. Ɛ kɛn nɛy din yak nakä ciötdiɛn. Bä yɛ name ni ciaŋ mäni mi cia nɛy din tekä Tiger cia kɛ ka̱m raar. Mäni mi ci video mɛ cɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jek. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ bi jek, but video mɛ bɛ Salva Kiir Mayardit bɛ jek. Ɛ cäŋ wëë wä tekɛ ram mi wä jɛ translating bɛ translate thok Nuäärä mɛ latdä mɛ. Kɛ ɣöö ɛn puɔ̱ny Gatkuɔth Juaŋ Bol ɛ jɛn jiök nɛy ɣöö kɛn gaat Nuäärä diaal in go̱o̱r ɣöö bi a i̱ ɣöö däk. Ca kɛ naŋ kä Junub Sudan ca kɛ däk everywhere. Ca rol Gaa-jiök ca moc kɛ Gaa-jiök ti bi ɛ bändä kɛ yio̱w ti jäl kɛ yio̱w Salva Kiir Mayardit. But ŋu cam yɛn yio̱w kɔk kɛ jɛ mɔ? Ɛn kumɛ Salva Kiir ŋu cam yio̱w kɔk kɛ jɛ mɔ kɔn camni? Cia riɛm min te kä Upper Nile min ku lac gɛk cia bi cam kɛɛl kɛ riɛm kɔ cɛ bi tuɔɔk. Rol dan duŋni ɣöö ci gat jäŋä cɛ bi la̱th thi̱n. Bi gat jäŋä ba ja̱cdɛ bi ɛ cam ni rɛl ɛmɔ. La tuɔr ɛmɔ jɛn bi ɛ cam. Gat jäŋä ɛn cɛ bi la̱th thi̱n. Ciɛ la ni ja̱ŋ ja̱ŋ la di ni gat jäŋä mi nuäär. Tin kun na la kɔak kɛ riɛmkiɛn di cam kɛ na. Gatkuɔth Jɔaŋ Bol ɛ ɣöö ci yio̱w tɔ̱ ci kɛ naŋ. Cɛ gɔaa kɛ ɣöö riɛk in ci naŋ kɛɛl kɛ ji̱. Ala ɣöö ciɛ naŋ kɛɛl kɛ rik nɛɛni diaal ca yiɛn. Cikɛ naŋ kɛɛl kɛ ji̱ kɛɛl. Nɛy diaal ca yiɛn ci rikiɛn cikɛ naŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Guutdiɛn ni lia̱a̱du jɛ la guutdiɛn thil kɛ guut mi dɔ̱diɛn. Mi ji̱n ti kɛ wi̱i̱ ŋi kɛ ɣöö gat ruɔth ma̱a̱c. Ɛ guul ɛn. Lam bo̱o̱th ɛ näru. Ala ɣöö ci Kuoth ɛmɛ ciɛ bi leny. Bi go down. Thil mi bä ku la̱r community ciɛ la̱ŋä dɔ̱ŋ. But puɔ̱ny wänikä bikɛ wä kä ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n ci ŋä dee naŋ kacä. Ci nɛy den ca yio̱w duäc. Ci yio̱wkiɛn dee kual. Ji̱n Gatkuɔth Jɔaŋ Bol. Mi ciɛ bi luäŋ kɛ lätni ci na bi luäŋ kɛ ko̱k. Di yɛ lar ɣöö ŋän ciɛn bi luäŋ ciɛn na bi luäŋ kɛ muk kakä kɛ. Dee nɛy dee kɔn dee ca yio̱o̱kiɛn ca kɛ ŋun kɛ ɣöö bɛ tekɛ nɛykiɛn wa luny kä ta̱c gɛr. Dee yio̱o̱kiɛn dee kä ka̱m kɛ. But ci yio̱w ci kä cam. Ɛ ji̱n cuer. Go̱rɛ ɣöö yio̱w den ci cam ji̱n Gatkuɔth Jɔaŋ Bol bi kä luɔ̱c jɔk. Ɛn guul leni gat ruɔth ma̱a̱c. Ɛ matter of time ɣöö bɛ te kɔn Salva Kiir Mayardit. But bia pek ni kä Jubɛ mindan kanɛ ŋa̱c ɣöö gat ruɔth ma̱a̱c tëë duel mi bɛ kɛɛr inɛnɛ ciɛ läŋ. Kiɛ lam bo̱o̱th tëë duel mi bɛ kɛɛr inɛnɛ ciɛ läŋ cɛ bi tuɔɔk. Bi yɛ cam ni diit kɔr ja̱a̱ni. Ala mat yɛ thi̱n ji̱n gat ruɔth ma̱a̱c kɛ ɣöö ji̱n gat gua̱n wut mi cɔal i̱ Gatkuɔth Jɔaŋ Bol kɛ ɣöö information ikun diaal. Liŋ nɛy kɛ kä Gatkuɔth Jɔaŋ Bol cɛ rɛ kɛ ŋän liɛŋä kɛ kä kɛ. Mäni ɣöö ci na wä jiök ɛ nɛ i̱ bar rɔɔdun kä Wulaŋ. Ɛ ba wec ba lɔ käp. Liɛŋkɛ jɛ, liɛŋkɛ jɛ kä Gatkuɔth Jɔaŋ Bol. Ɛ ɣöö cia wä dul ni yɛn ciëŋ duɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö cä ben kä live video. Mëë bä yɛ ben jiök ɣöö rol ciɛ läŋ mi cia tha̱a̱ny, ɛ cia tha̱a̱ny ja̱ŋ. Cia lar ciɛ läŋ diaal, cɛ diaal yɛn kä rɔɔdun dee a dul. Ɛ ɣöö cia duɔl, cia wä agree liɛŋkɛ jɛ kä Gatkuɔth Jɔaŋ Bol. Yɛn nɛy di la dholi ciëŋ duɔ̱ɔ̱ŋ. Ta̱a̱ kɛ information ni ti ŋuan ti ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö cia Wulaŋ cia take granted ce̱tkɛ wee ɛn kuan a tui̱t kɛ jɛ ja̱a̱ŋ liɛŋä jɛ kä Gatkuɔth Jɔaŋ Bol. All secret ni kun diaal lat kɛ jɛn. Jɛn go̱o̱rɛ jɛ bia kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ information ni ti ro̱ŋ kä kumɛ Salva Kiir run. Mɛ cɛ ŋa̱c cɛ yio̱w kual cɛ ŋä bɛ lɔk. Cɛ talpon cɛ lɔk. But cɛ information ni ti gɔw cä kɛ jɛ kä jɛ. Ti ci na tɛk bɔ̱ tämɛ. Ɛ ɣöö Wulaŋ ba kɔak ɛ walɛ bi ja̱ŋ bɛ te thi̱n. Okay. Ɛ ɣöö ba Wulaŋ ba kɔak ɛ walɛ bi ja̱ŋ te thi̱n. Ɛ gat ruɔth ma̱a̱c kɛnɛ lam buth. Kɛ kɛn nɛɛkiɛn dee ci kɛn kɛ duɔl. But cia yio̱o̱k kɔ bi cam yɛn gum, yɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit. Bi nɛ yɛ expose kä world. Mäni mi cia yio̱o̱k kɔ cia kɛ nyɔk kɔ mi ŋun yɛn kɛ bɛk. Kiɛ cia nɛɛk kɔ tin te kä ta̱c gɛr cia kɛ lony. Bi ŋän ɛ bä ni ciaŋ ɛ bä tam mi cä tekɛ tam bä ben kä live video bä yɛ ben expose. Yɛn nɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ dee pek thi̱n ɔ. Yɛn nɛy tin kuŋ a tɛk. Tin ciɛ guic ɛ ɣöö dɔ̱ŋ thilɛ ciɛ läŋ ti cä naŋ ti cä mat thi̱n. But Gatkuɔth Jɔaŋ Bol kɛ gat ruɔth ma̱cdiɛn kɛɛl kɛ lam bo̱o̱thdiɛn kɛɛl kɛ kuäär tac gɛrä. Min ku la tac gɛr security te ciɛ lat ɛ ɣöö bi na wä lony. Ca kɛ ka̱m yio̱w already ta̱a̱ kɛ receiptdiɛn. Ɛ ɣän yɛn kumɛ tac gɛr min te kä Jubɛ. Ɛ la tac gɛr Salva Kiir luɔnyɛ na. Ko ca yɛ pɛy kɛ yio̱w already. Ko mi ci yɛn yio̱w nhɔk ni ci gat ruɔth ma̱c kɛnɛ lam bo̱o̱th ci kɛn a dee jak ɣöö wiaa kuɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin te social media kuɛ kɛ scam. Ɛ jɛn gua̱a̱th dee lar ɛ Gatkuɔth Bol Cuer yɛn nɛy din kɔ̱kiɛn. Ti la Nuääri kuɛ rɔ̱dun tit kɛ ɣöö Gatkuɔth Bol mi wee raan wä thiec kiɛ wee ji̱ wä jäkä prayer request kiɛ malɛ bɛ yio̱o̱ku bɛ kä kual. Bɛ lar ɣöö tëëkɛ nɛy di ca yiɛn kä Salva Kiir ɛ la ji̱ IO i̱ go̱o̱rkɛ yio̱w ti nɛnɛ. Bi rɔ puɔ̱r thi̱n ciɛ mëë i̱ nɛy rɔ puɔ̱r thi̱n. Ci nɛy rɔ puɔ̱r thi̱n kɛ ɣöö go̱o̱r nɛy ɣöö ba cɔk kɛ wä lony ci nɛy jäkä yio̱w. Mi ci nɛy jäkä yio̱w cɛ nɛy bɛ lɔk cɛ rɔɔdɛ kual kä Uganda. Cɛ kulɛ ben kä Jubɛ walɛ. Kä ɣöö tëëkɛ pal ciɛ läŋ mi ca ben pal. Jälɛ kɛɛl kɛ Gatruɔth Mac kɛnɛ Lam Both go̱r ɣöö bɛ information in te kɔ̱kiɛn bɛ kɛ li̱k a kä kɛ bɛ kɛ ben nyɔk kɛ la̱t na. Kɛ ɣöö mi go̱r ɣöö bɛ yio̱o̱ku naŋ bɛ ji̱ la̱t kä information in ti lät rɔɔdiɛn kä government. Bɛ kɛ la̱t ji̱ kɛn diaal. Mäni ɣöö ba plan ɣöö ɛn puɔ̱ny Nuääri ba kɛ eliminate one by one. Ci kɛn ɛ plan ca la̱t kɛ liɛŋä jɛ kä kɛ. A ɣöö ca lar ɣöö kä Nuääri ba kɛ päl la cär kɛn kɛ Native American ni. Ci kɛn lat ɛn ɛmɔ la wac i̱ dol ɛ te kɛn thi̱n kɛn dho̱l i̱ Nuääri ti kɔn. A ɣöö ba ro̱l Nuääri ba kɔn däk ni ro̱l ji̱ käny kɛ nhiam. Ba kɔn däk ni ro̱l Gaa-jiök kɛ nhiam. Ca plan kä Jubɛ ca la̱t dee dho̱l i̱ cɔal i̱ Gatkuɔth dee Bol cɛ bä la̱tdä. Ca plan ɣöö ɛn puɔ̱ny Gaa-jiök kɛnɛ ji̱ Pan Gak kɛnɛ i̱ din ba go̱r ba kä target muɔ̱ɔ̱r. Liɛŋä jɛ kä Gatkuɔth Bol. Nɛy din latdɛ kɛ ŋa̱ni ɛ plan ja̱a̱ni. A ɣöö ca lat ɣöö kɛn ji̱ Bentiu pua̱nykiɛn i̱ banɛ kɛ make closer kä ɣöö ca Warap bi yua̱t mac. Liɛŋä jɛ kä kɛ. Kä jɛn gat i̱ cɔal i̱ Gatkuɔth Bol. Lät Gatruɔth Mac ɛ kɛ kɛnɛ gat i̱ cɔal i̱ Lam Both. A ɣöö ca lar ɣöö ɛn wecdan puɔ̱nydɛ min ku la ro̱l Gaa-jiök kiɛ Nuääri diaal i̱ ba kɛ naŋ kä refugees i̱ bi kɛn wee refugees for life. Ɛ plan mi ca lat ɛn ɛmɔ ja̱a̱ŋ ca lat ɛ gat i̱ cɔal i̱ Gatkuɔth Bol cɛ latdä. But I don't think so ɣöö plan i̱ ja̱a̱ŋ i̱ bikɛ lät. Ci kɛn bi lät. Mäni dho̱o̱l Gaa-jiök ɛ dan ɛ bo̱k naakɛ riey nhial. Gat ɛ la wä bo̱k kä Nathɛr. Mi cɔal i̱ Tut Kac Lec min ku la dho̱o̱l ciɛn thiɛp. A jɛn ɛ lätdɛ ŋäpɔ kä jɛn ɛ jek kä thurɛ kä jɛn ɛ jek kä thurɛ dɛ. Gat i̱ cɔal i̱ Tut Kac Lec ɛ lɛ na bo̱k. A jɛn ɛ lätdɛ ŋä. Cɛ latdä cä liŋ. Ɛ lɔ cɛ ŋä jek kä thurɛ dɛ cä thurɛ dɛ nɛn. A jɛn Gatkuɔth Juaŋ Bol. Mäni däman Pa̱a̱r Kuɔl min bo̱k Pan Gak. Cɛ ŋä jäk kä thurɛ dɛ bä. Ala wä cɛ kɛ latdä kɛn diaal. A jɛn i̱ jiök i̱ yɛ wä plan i̱ government i̱ diaal tin lɛ rɔɔdiɛn. Lɛ ka latdɛ. Kɛ wä liŋɛ kɛ kä family dɛ. But ciɛ jɛn i̱ dee yio̱o̱k kɛ kual kɛ jɛ kɔn nɛy di kɔ̱kiɛn i̱ Gatkuɔth Juaŋ Bol. A wä kual i̱ yio̱o̱k kɔ. Ciɛ acceptable kä nɛy ci nɛy ɛ go̱o̱r. Kɛ ɣöö tekɛ kɛɛl kɛn government thilɛ nɛy ŋuk kɛ jɛ. Thilɛ nɛy ŋuk kɛ ji̱ government ni. But kɛ ɣöö ca yio̱o̱k kɛ kual. Cɛ ri kɛ ŋän ba kä live video every day mi cä tekɛ tham 30 minute bä ben kä live video. Ɛ la puɔ̱ny picture dɛ mi dan in kula ID dɛ. Kɛnɛ min cä gɔ̱r kɛ bikɛ te guamɔ kä Facebook cien kɛ bi woc. Kɛ ɣöö ba make sure nɛy di kɔ̱kiɛn ɣöö jɛn ɛ cuer. Jɛn ɛ ben receive. Ram mi dɔ̱diɛn mi wee wä jɛ kä message. Ala wee ciɛ bi accept. Yes, kuɛ ŋä keep updating every day. Ti lɛ rɔɔdiɛn kä government lätdɛ kɛ ŋäni ciaŋ. Lat kɛ kɛ jɛ Gatruɔth Mac kɛnɛ Lam Both. Gat di ka̱n kɛ mär attack kɛ ɣöö thilɛ ŋä ŋuk kɛ kɛ. But kɛ ɣöö cam kɛ yio̱o̱k nath gat nyimandiɛn. Kɛ ɣöö information in tin ka̱m kɛ nɛy liŋɛ kɛ kä Lam Both kɛnɛ Gatruɔth Mac. Bi nɛy kɛ dhil expose kä social media. Ɛn puɔ̱ny national security min ku la Salva Kiir Mayardit national security. Ba wä translate kä video da. Bɛ wä liŋ. Kɛ ɣöö mi cɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri liŋ, bɛ wä liŋ kä kɔ kɔ nɛy di ca yio̱o̱k kɔ ca kɛ cam ɛ government of Salva Kiir Mayardit. Thilɛ nɛy ŋuk kɛ government cä ri kɛ ŋän cien government cien dee tɛk kɛ ɣöö thilɛ mi naŋ kä cɛ. But kɛ ɣöö ca yio̱o̱k kɔ cam mi ba cɔw kɔ wä luny. Yes, bi nɛy government bi nɛy dhil attack kɛ ɣöö bi nɛy jiök min ci naŋ kä nɛy go̱o̱r nɛy. Yio̱o̱k kɔ ti ca cam kɛ kui̱du ji̱n government of Salva Kiir Mayardit a general lu mi te kä Tiger. Go̱o̱r nɛy yio̱o̱k kɔ back. Mi ci yɛn cɔw kɔ ci yɛn kɛ bi lony. Kɔ cɔw kɔ ca kɛ yɛn i̱ kɛ pay diɔ̱k män tämɛ. Te kɛn kä sijin kä nɛy mi ruac kɛ kɛ kui̱ nɛy gua̱a̱th te kɛn thi̱n ɣöö tëk kɛn kiɛ ci kɛn tëk ci nɛy ŋäc. But ca yio̱o̱kiɛn ca kɛ dee cam. Ɛ te nɛy tekä bi nɛy dhil complain kɛ ciötkiɛn ɛ bi dee ɣöö cɔw kɔ ca kɛ yiɛn ɛ government kä Salva Kiir Mayardit. Ɣän inɛ bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ guamɔ ɛ 30 minute bi live video. Ɛn ni mi cä tekɛ time kɛ 30 minute bä ben kä live video bä ben complain. Ɛ ɣöö gat Ruɔth May kɛnɛ Lam Bo̱th kɛ gat Kuɔth Jia̱a̱ŋ Bol tin maar kɛ kɛ. Ɛ lo̱ ba cɔw kɛ ba kɛ wä lony kä Tiger. Ko ci nɛ yio̱w ci nɛ kɛ pay government of Salva Kiir. Ala ko̱k ni kɔn. Ko̱k ni kɔn ci kɔn tet kɔn guac already. Ɛ wä ŋot cɔw kɛ mɔn tämɛ te nɛy li̱pä gat Ruɔth May kɛnɛ Lam Bo̱th ɣöö tëë mi bi kɛn ɛ lar. But mi dɔ̱ŋ kɛn yɛn ɛ liŋ ɛ cam kɛ ni yio̱o̱k ɔ ɛ gat nyimandun. Ɛ kä gat nyimandun bia wä thiec ruac ɛ cɛ lat. Ko mɔ ni ɛ kɛn yɛn ja̱a̱ŋ bä. Ci yɛn gat Ruɔth May kɛ Lam Bo̱th ci yɛn kɛ dee ŋa̱th. Ko nɛy di ba information ikun ba kɛ ben ko̱k nuɔ̱ɔ̱ri. Kä yɛn ikɛ nɛɛkun. Dee yɛn kɛ kulɛ ŋäthdi kä raan gɔaa ni ram mi ŋäthdi mi bi thok rɛ bi ɛ gäk. Ko ciɛ manikiɛn in te kɛn kɛɛl tin ku kɛn kɛ lɛ juɔ̱r yic duel kä Jubɛ. Cam kɛn yio̱o̱ nath. Ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ guamɔ share video. Bi Salva Kiir Mayardit kɛn ciɛ mani. Bi kɛn ɛ wä liŋ ɛ gɔaa ɛ min ci nɛy lat. La wä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri te te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit cien ciötkun bi mention te yɛn ciɛ läŋ ti cam jiɛc ti ŋuan te yɛn thi̱n. But video dee kuɛ translate ko̱ ŋän thil ram mi cä mi thiec kä yɛ. I̱ bɛ cɔw dee lony i̱ kiɛ te ŋut di̱t i̱ but cä yɛ kɔk. Kɛ ɣöö kɛ yɛn cam jiɛc. Cä yɛ kɔk. Kä ro̱l ciɛ läŋdan thil ram dee nɛy woc thi̱n. Kä thil ram mi dee thokda dee a gak thi̱n, no, never. But cä yɛ kɔk kɛ ɣöö kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Cɔw kɔ ba kɛ dhil lony bi yɛn kɛ dhil lony. Otherwise bä ben kɛ li̱th ciötnikun yɛn Gaa-jiök kiɛ ciɛ Gaa-jiök diaal ciɛ läŋ ti te kɛɛl kɛ Salva Kiir. Bä ben kɛ li̱th ciötnikun ko in the future bi ciötkun bikɛ tekɛ record. Ko ro̱l ciɛ läŋdan ca bi mä ruac ɛ gat wut mi cam jiɛc. Ciɛ gat Ruɔth May mi cam jiɛc, gat Lam Bo̱th mi cam jiɛc, gat Kuɔth Bol, gat Kuɔth Bol Jɔŋ mi cam jiɛc, cikɛ ro̱ldan bi mä ruac. Bia ko̱r ni ja̱a̱ni cärikɛ mi bia ko̱r ja̱a̱ni mɔ. Yio̱o̱k kɔ go̱o̱r nɛy kɛ bɛ̈k. Alo thilɛ nɛy ŋuk kɛ cam jiɛc, ciɛ läŋ. Ti nuɔ̱ɔ̱r wewni thilɛ nɛy ŋuk kɛ kɛ. But ca nemdun ca bi wä ciɛ läŋ. But kɛ yɛn cam jiɛc ko̱ kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r wewni. Gat Kuɔth Jɔaŋ Bolun. Ala ɣöö ɛ cɔw kɔ lony ɛ kä Tiger. Otherwise bä ben kɛ li̱th ciötnikun yɛn ciɛ läŋ diaal ɛn tekä kɛɛl kɛ government. Te tekɛ position run mi wä raan ciötdɛ wä liŋ. Kɛ word in bi liŋ. Bi ŋa̱c ɣöö liŋ jɛ kɛ kui̱ gat Kuɔth Jɔaŋ Bol kɛ ɣöö ca na bi yak. Kɛ ciɛ läŋ ti cam jiɛc ti ci ro̱l yɛn pal ja̱ŋ guamɔ. Ci nɛy te thi̱n. Kɛ mi kɛ yɛn nɛy di com wecdun dee käp kɛ telephone. Dee gat Ruɔth May dee telephone yɔt wut mi cɔal i̱ whatever, who is this? Man piny pal. Ala ɣöö jiökni ciɛ läŋ di te kä Wulaŋ bar rɔ̱dun. Ba wec ba lɔ kam Salva Kiir. Yes, cikɛ rɔ̱diɛn bar. Mi cikɛ rɔ̱diɛn bar. Ci ram mi wä kua̱r mi wee thi̱n ɛ te kuak ɛ ciöl jɔk luɔ̱ny ɛ jɔk. Ɛŋa dee ku loc dee wec ɛ kä wec ka̱pkɛ jɛ kɛ telephone. Ro̱l ciɛ läŋ ka̱n ɛ mär käp kɛ ko̱r ka̱pkɛ jɛ kɛ telephone mi ca yɔt kä Jubɛ. That is embarrassing. So ciɛ jɛn ruac thi̱n ɛn ɛmɔ mi ruac thi̱n kärɔ̱ cɔw kɛ luɔ̱nyɛ kɛ kä Blue House. Cɔw kɛ luɔ̱nyɛ kɛ kä Tiger, cɔw kɛ luɔ̱nyɛ kɛ kä Jamus. Otherwise run yɛn ciɛ läŋ bia ciötkun bia kɛ bä liŋ on the list. Kɛ gat Kuɔth Jɔaŋ Bolun kɛɛl. Kɛ mi ku yɛ represent Salva Kiir Mayardit ni. Ca yio̱k kɔ ca kɛ dee cam. Kɔn nɛy dee ci duec kɛ yio̱w. Ala ɣöö ci nɛy government dun yɛn Salva Kiir Mayardit ci nɛy kɔk. Government of Salva Kiir Mayardit ci nɛy Tiger General ci nɛy kɔk. Ɣöö bɛ nɛy din te kä Tiger bɛ kä luny. Nɛy din ca yiɛn kä Tiger ba kä dhil luny. Jɛn ɛ pek nɛ jɔɔdɛ. Mu yiɛn kɛ wä luny cia thok dɔ bi liŋ ruacɛ kɛ government dun. Wal tëë ram bä neem kä yɛ thilɛ jɛ. But mi kän yɛn kɛ luny bä ben kä live video run bä ciötkun bä kɛ ben nyɔk mi latdä kɛ. Yɛn nɛ Salva Kiir Mayardit. Wut i̱ cɔal i̱ gat Kuɔth Jɔaŋ Bol in cuer. Ala kɛ gua̱l len ni gat Ruɔth May. Ala wä ko kä thop kɛn information ni Kɛ Lamboth kɛ ɣöö thop kɛn information ɛ government ɛ kam kɛ kɛ kɔ. Bi yɛn ciötkun bä liŋ run, yɛn Ciɛ Läŋ diaal ɛ te kɛɛl kɛ Salva Kiir. Cam jiɛ Ciɛ Läŋ bia ciötkun bä liŋ tomorrow. Mi ci yɛn cɔw kɔ, mi ci yɛn kɛ lony kɛ ɣöö ci nɛ yɛ kɔk kɛ yio̱w. Yio̱w kɔ bi yɛn kɛ luɔ̱c jɔk. Bia kɛ bä liŋ run yɛn Ciɛ Läŋ. Ro̱l Ciɛ Läŋ da̱a̱n thilɛ ram mi leny thi̱n. Duŋni ɣöö bia cam jiɛckun bia kɛ bä liŋ tomorrow. Kɛ ɣöö bi yɛn cɔwdä bi yɛn a lony kä jiɛɛl kɛnɛ ciɛ mani ti cä yio̱wkiɛn ci nɛy kɛ ka̱m yɛ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ receiptiɛn. Mi ci yɛn mi jiääk mi ci yɛn a go̱r. Ɛ ci yɛn a go̱r ɣöö governmentdun bɛ jiääk bi nɛy ɛ ben ya̱r kä social media. Ɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ bä la̱r yɛ mɔ. Government Salva Kiir Mayardit kuäär in te kä Tiger. La̱tdɛ jɛ jɛ ɣöö yio̱w tëë ca ka̱m ji̱ ɛ Gatkuɔth Jiɔaŋ Bol. Ala ɣöö nɛy tin te kä Tiger kɛn diaal ba kä luny cäŋ ɛn ram kɛɛl thilɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy kɔk kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö dee nɛy ɣöö ŋa̱c i̱di ɣöö tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti luɔ̱ny kɛ nak kɛ yio̱w. Kä ja̱a̱ŋ ŋäc nɛy ɛ kä Gatkuɔth Jiɔaŋ Bol ɣöö ja̱a̱ŋ luny ka̱mkɛ kɛ yio̱w bi kɛ nak kulɛ bä luny. Ci nɛy yɛ kɔk kɛ yio̱w yɛn ja̱a̱ŋ. Ala ɣöö bia kä luny kɛ nɛy dee ci nɛy ɛ kök yɛ. Yio̱w kɔ tëë ca ka̱m yɛ. Mi ci yɛn kɛ käm raar bi riɛmda bɛ yɛ ciɛn. Kumɛdun cɛ bia kumɛ mi gɔaa. Bi kumɛdun yɛn Salva Kiir Mayardit bɛ däk piny mäni mi ci Nuääri jɛ käpɔ. Cɛ bi mɛn ɛ kumɛ mi gɔaa ba yɛ ben nyuɔ̱th kuäärɛ Nuääri. Ba yɛ ben nyuɔ̱th kuäärɛ nɛy. Luɔ̱nyɛ nɛɛkɔ tin cia yɛn, yɛn ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ ciɛn duɔ̱ŋkun. Cɛ thuɔ̱k ci video dee thuɔ̱k ɛnɔ. Jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ dee lar. Ala ɣöö mi ciakɛ bi luny kɛ juɔk ɣöö bi ben ɔ bi luny kɛ live video. Kua.